Baby kaloku ndisalindile ngawusendele lami kale foto yakho. Yeah, oh baby, I sent. Yeah. Yeah. Hey, yeah, mntwam. Hey. Uyawa santo zakho zawuzenza kudala. Banda. Ikamane ubani lo bani ntombazana. Omplo. Ubani le ntombazana ibuza ntombazana wandibani. Oyibona ntombazana oyijongileyo ihlekelayo. Oh, utsho le baby. Hayi. Hayi babani. Ubani le ntombazana. Hayi lantuka le intombi kaSibali. Usibali otheni. I10 isibekuwa. Hayi phone yakhe le. Nishare phone noSibali nibukisa ngamantombazana noSibali uphilisela kwezinto ohleli uzenza wakudala. Hayi man baby uyayazi bona abantu ohlukana kudala nento ezino WhatsApp mna. Oko ndasindisina ngojonga. Oko benhle ndifunda iBhayibhile yazi ndijonga ivesi yangecawe apha. Cha uSibali ushiye le phone yakhe apha kum yabona. Yaman. Yalayita. Yaman ujongene nevesi ujongene namantombazana ukhuthaza uSibali wakho ekuthandaneni enofans. Hayi ndiyamshumayeza kanti. Ushumayeza kanjani nawe ngoku uyahleka apha usinekiswa yintombazana esepicture. Hayi Uthi mandiyithathe kanjani loo nto leyo? ubona le ndihleka hayi ndicinga la vesi njengoba ndihleka apha. So umthetho wakho uzimisela ngawuguquka kuzo zonke izenzo zakho. Oko uphila le mpilo. Uyayazi uba Iminyaka undenza ngolu hlobo. since ndadibana nawe baby uyayazi uba ndasindiswa ifowuni kaSibali le. Abantwana abadala ngobakhulile kodwa funeka bazofunda ntoni abantwana bakuwe. Hayi ngicela umkholo yekaSibali nyhani le phone kha ise yalayita ndibeka apha ecangu wami yabona. Ndifunda iBhayibhile. Phone kaSibali uzoyifumana kuSibali. Uzoyifumana kwa kuSibali. Yo. Yemanje. Yo. Hey ubona nje baby nje ufika benifuna uke ndilambe ke ndibetha amanzi ke ngichame nje msinyana. Ngizawuchama nje. Hey Sibali. Hey IBHEMILE Sibali. Jonga Sibali. Khawuleza ufika apha endlini ifowuni ibhaqiwe ifowuni yami mfondini. Ndithe ndisabuka itheli yamafika umfazi. Jonga ndithe yeyakho la phone ndathi nala ntombi pha yeyakho Sibali. Ngoku uyithathile umfazi ifowuni. Khawuleza Sibali ufika apha endlini man Sibali. Uzuthi ifowuni yakho leya. Ndikuthembile Sibali. Khawuleza Sibali. Ngena bendisenje kula mcimbi wefoni. Yewethu, yeyi, khawungena apha endlini. Khawungena phansi. Mantungwana ukona kanti? Mandingena. Khawutsho ke. Ithini indaba yale phone? Ayinzimanga lento. Inde lento. Uyabona wena njengoba unomyeni ongumfundisi. Upastor lento. Into enzekayo. Ndine problem nayo ungakwazi ukuziphatha like uyazi mos into ezinhle ndiyazithanda. Uyazingca ngalona. Hayi lubizo nje ayonto endiyithandayo but lubizo. Man. Indalo lubizo lwam. Mamela ke into enzekayo phayana ifoni. Ndimphathise ifoni yam but avoid ndilungisa uhlala. Yabona uba nguye umuntu onokwazi ukugcinela ifoni ngimfundise leyo. Ngoku ndithe nje mandize ndithathe le foni andidli. Ukabonisa kulungisa into zakho. Okay, ifoni yakho. Ifoni yam. Intombi nayo labe ibuka entsitsitheka pha yakho. Kwanto epha ifoni, ifoni yam. Intombi leya yeyam. Izinto eziphayana zezam. USibali yena ugcine nje into zam. Ndithe nje mandizobona. Hayi ke, utsho kakuhle ke sezivele ke nonkosikazi. Siyabulela ke mamlungwane. Qinisekile uzivele yonke into ayithethileyo kumyeni wakho. Ndive yonke into andifuni uthethe.